awiri aimamu mwamuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu mwamuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu mwamuna ikaziyu omzimu wakuyera mdali. tikulandireni mapulogalamu yathu inonso pamene timakhala kuphunzira zokudza banja. Mapulogalamu ya lero muli ndine Manuel Vijero Gondwe tikubwera pulogalamu imene amatipatsira ndi Alilongwe School of Biblical Studies amene akudziwitsani tsopano kuti atsegulanso sukulu ina ku Mchinji imene iziphunzitsa anthu ampingo wa Khristu wamuna orali pa banja kapena oti sali pa banja, Mkhristu okhaziyo oti amadziwa bwino kulemba komanso kuwerenga chichewa komanso amadziwa kuwerenga kachingerezi pang'ono. Siutengera kuti sukulu yako unalekezera fomu chani kapena unalekezera motani, koma ngati uli ndi zoyenera zimenezi ndi ololedwa kudzaphunzira nawo ku sukulu imeneyi. Pamene tipereka nambala imene mukuzofunsa zokhudza sukulu imeneyi imene ili ku Mchinji mudzathandizira. Komanso mukuzofuna kufunsa zokhudza programu imeneyi mufunsa pa nambala imeneyi. Zokhudza sukulu imeneyi kuyamba chaka chino cha 2026 mu Februwale. Pano tikukamba pano kulembetsa kale amene akuthekera kudzaphunzira kwa zaka ziwiri. Tukamba za chaka cha 2026 poti ina amadzaziva phunziro 2027, 28, 29 ka 2030 ndikupata mwina za chaka chino ndi za 2026. Chaka chimenechi chiyamba 2026 kucha 2027 kenako chaka padzakhalanso inanso 2 years makhala kupitirira moteromo. Pa tsiku la lero tikhala tupitiriza kuphunzira phunziro limene lokuza banja makamaka pa akazi. Lero tifuna tionepo zitsanzo zochepa chabe za azimayi amene tinganene kuti ndi azimayi abwino. Azimayi amene amapereka chitsanzo kwa azimayinso apano peno aphunzirepo atengerepo komanso chitsanzo chabwino kwambiri kwa amene asali pa banja kuti azakhala azimayi abwino kapena atsikana abwino. Tiye tikhaleni limodzi pamene tikhale tikuona paphunziro limeneli. Baibulo ndi buku limene muli zitsanzo zabwino zambiri za azimayi amene anachita chinthu chabwino kwambiri komanso mulinso zitsanzo za azimayi amene sanachite bwino ayi. Amene zonsezo Mulungu anatipatsa kuti tiphunzire kuti tikachita bwino tidzatha motere, tikamachita bwino tidzathanso motere. Ndiye zonsezi zikubwera kwa ife koma ife phunziro lathu titenga pa azimayi ochepa chabe amene ali abwino. Pamene tikuyamba phunziro lathu tiyambire ndi buku la Masalimo. Buku la Masalimo 113 pa vesi yake ya 1 pa vesi yake ya 9 timapezamo zimene mulemba buku limeneli analemba kuti ifenso tikathe kuphunzira. Koma tionapo pa vesi 6, vesi 7 komanso vesi 9. Pa vesi 6 Baibulo imanena kuti amakamba za Mulungu nadzichepetsa apenye za mwambazo ndi za dziko lapansi. Pa buku limeneli la Masalimo 113 pa vesi yake 6 akutiuza kuti Mulungu amadzichepetsa kuti adzipenyera za dziko lapansi. Ndiye amadzichepetsa kuganizira munthu kuti munthu ndiyende naye bwino kuti timvane nditani. Akuti Mulungu amalola kudzichepetsa popanga zinthu zolinga kuti zitichitire bwino ngati anthu. Pa vesi 7 ananeneranso kuti yani amene autsa osauka kumchotsa ku mfumbi nakweza waumphawi kumchotsa kudzala. Ndipo chimenenso Mulungu amachita ndi chani amathandiza osauka kuchotsa apa mubweretsa apa. Akuti zimene Mulungu amachita komanso china chimene Mulungu amachita chani pa vesi yake 9. Pa vesi 9 akuti asungitsa nyumba mkazi osaona mwana akhala mayi wokondwerera ndi ana. Haleluya. Akuti china chimene Mulungu amachita ndi chani amakumbukiranso amene alosabala, amene alibe mphatso ya mwana. Mulungu ndi chifuniro chake chonena kuti mzimayi wina aliyense mwina atokhala ndi mwana kapena ana. Koma pa zifukwa zosiyana-siyana mwina sizimatheka kutero. Koma Baibulo likutiuza kuti Mulungu
anthu atatu amenewo amakumbukira, amadzichepetsa, amakumbukira anthu amene alosauka, komanso amakumbukira azimayi amene ali olisauka. Ifeyo ngati tikudutsa mu zinthu zimenezi, tiye tikumbukire kuti Mulungu akutitani, akutikumbukira. Ndinonapo zitsanzo za anthu ena amene anakumananso zimenezi, akuonetsanso Mulungu kuti anakumbukira. Chitsanzo choyamba cha mzimayi amene tingaphunzirepo ndi Sara. Ambiri Sara si wachilendo, mkazi wa Abrahamu. Anali mkazi amene tikamamuwerenga nkhani zake, anali mkazi wabwino ndithu. Koma nayenso anakumana ndi vuto nthawi ina. Anakumana ndi vuto lonena kuti nayenso amafuna atakhala ndi mwana koma sizinatero. Ndiye iyeyi ndi mwamuna wake, monga mabanja onse mwina nthawi zina amene amaganizira, amayembeza kuti tsiku lina adzakhala ndi mwana. Koma mwana Baibulo limafotokoza kuti ndi mphatso. Ndipo khala mphatso sitonse amene tingalandire mphatso. Ena amalandira ndithu, ena salandira ndithu. Ndiye Sara ifuna kuti mphatso ija kuyifunitsitsa. Anaganiza zoti mmene zilimo nanga zitheka bwanji. Patikabwera ku Genesis chapter 16 verse 1 ya 1 ndi 2. Anabera maganizo oti ndi mmene zilimo bwanji nditenge wantchito wangayi akagone ndi mwamuna wangayi. Ndi akagona ndi mwamuna wangayi akhala ndi mwana, basi ziti mwamuna wangayi bwana ndi mwana. Ndazi ndo kama ifa ngani ukozo mwana ngati ndi njira yabwino kwambiri, ndi njira yabwino kwambiri. Sibwande makale mwana. Ndazi zina timazimva nkhani zina zimene anthu mwina amanena kuti anthu akwatirana mwina kusowa mphatso ya mwana, ndena makabwera ndi zero zoti bwanji tikatenge fisi mmene mnavapo mawu amenewo kapena kachitidwe kamenewo. Ndiye mamuna ndi mkazi amene agwirizana kuti akatenga fisi kena kwali ndi mwana. Iwo akuona ngati kuti apa ndeta koza, apa ndeti ndi mwana ifeyo. Koma Mulungu sanakuzindikira. Sanazikuzindikira. Ndiye kuma Sara anaganiza modelo kuti mwamuna wake bwanji titatere bwanji anaganiza modelo. Anaganiza kuti angatero ndi kuti basi zikhala bwino. Koma chimene anayiwala njani? Buku la Genesis chapter 15 verse 34. Mulungu analowalonjeza kale kuti adzakhala ndi mwana. Koma iwo mwina amaona kuchedwa, amaona ngati sizingatheke, nanga singuwa ngawo, nanga njani. Madziwa nthawi zina munthu amakayikira. Koma tikana buku la Genesis chapter 21 verse 1 ndi 2. Tipeza kuti lonjezo lake limene Mulungu analonjeza anakwaniritsa. Ndiye kuona ndithu kuti Sara akutiphunzitsa ndithu kuti nthawi zina azimayi timatofuna kukoza mavuto kungoona zaba. Kumaona ngati kuti tikakhala ndi mwanayi monga Sara kuti pakhala mtendere. Koma nyina tikachani Abrahamu anakhala ndi mwana ndi mzimayi. Panapikaso mavuto pana anathamangitsa Abrahamu ndi mwana uja. Mzimayi anathamangitsa ndi mwana uja. Pamene iwo amaona ngati akukoza osadziwa kubweretsa mavuto. Nthawi zina ndi zimatochitika ndithu. Zimatochitikira azibambo, zimatochitikira azimayi. Koma patikuona azimayi kuti amaganiza ngati kuti mavuto athuwa tikatere. Ndiye kuti zonse zikhala bwino. Koma tipeza kuti ayi, tipeza kuti sizili choncho ayi. Anawonjezera mavuto pamoyo wawo. Nthawi zina vuto limatokhalapo ndithu mwa azimayi kunena kuti kuti likoze mavuto athu titere, koma kungoona za lero sakuona za mawa. Tiyeni tiganizire ngati azimayi kuti tikamakoza mavuto tisaone za lero zokha. Tisayiwale zimene Mulungu akunena. Mulungu amatiuza zinthu zotsatira Baibulo, osati kutsalira pa zimene ife tikufuna. Likakhala vuto ngati limeneli, nthawi zambiri mwina amene malingana amene ndizikhalidwe, nthawi zina mwina vuto limene limakhala lokula kwambiri kwa azimayi mwina kuposa kwa azimayi. Ngati anthu amene akwatirana, amene alibe mphatso ya mwana, anthu polankhula amakuona ngati azimayi ndi ali vuto basi. Ndiye zinenso azimayi ifuna akuona ngati ena amene ali ndi vuto zimamuyika mu nthawi imene amafuna kupanga chiganizo koma chili cholakwika. Sara akaona ngati zimene apanga zolondola anapeza mavuto. Inonso mwamafuna kukoza zinthu, tiye tiziganiza zakutsogolo. Tiziganiza zimene Mulungu akunena kuti Mulungu akuti chani. Ndiye tikuona kunena kuti Sara ngakhale anakhala mayi wa fuko la anthu onse, koma panapeza kuti walamphatsako motere. Tiye tiphunzireni kwa Sara. Ndi mzimayi wabwino ndithu umationenso pamene sanachite bwinoma likhale phunziro kwa ife. Mzimayi wachiwiri amene tingamuphunziremonso m'Baibulo lathu ndi Hana, amene ali amayi ake a Samueli. Samueli anali mmodzi amene sanasinthanso kachitidwe ka zinthu pa mtundu wa Israeli.
anali munthu wamphamvu, anali munthu amene anayesetsa kuchita chifuniro cha Mulungu. Ndipo mwana ameneyi amachokera kwa makolo ake amene mayi ake anali Hana. Hana anali ndi mwamuna wake amene anali Elikana, ndipo amachokera ku mtundu wa Levi. Kalekale likamalinga mbiri ana Israeli mtundu wa Levi, pa 1 chapter 6 verse 33 pana verse 38. Elikana amachokera ku mtundu umene wa Levi. Ndiye Elikana ameneyi anali ndi mkazi Hana. Koma sanali yekhayo ayi, anali ndi akazi awiri. Tikati tibwere buku la 1 Samuel chapter chake cha 1, tipezamo kunena kuti 1 Samuel chapter 1 tipezamo nkhani ya mzimayi amene Hana, Elikana, mwamuna wake Elikana, komanso tidziona kutsogolo nkhani ya Samuel. 1 Samuel chapter 1 verse 2 amanena kuti iyeyu anali nawo akazi awiri, winayo dzina lake ndi Hana, nzache dzina lake ndi Penina. Ndipo zoti munthu amene Elikana anali ndi akazi awiri, Hana komanso Penina. Ndipo kunena kuti wina pamene papa anali onena kuti anali ndi ana kapena anali ndi mwana Penina, pamene Hana anali alibe. Ndipo dziwa kale kunena kuti tikati tikambeza mitala pa yokha imabweretsa mavuto ake. Ndipo kuganizirapo soti pa mitalapo paonjezeka kuti wina ali ndi mwana, wina alibe mwana. Ndipo wina akamona wina imoona awa ndi chitsiku chachabe ichi amaganiza choncho. Ndi anthu ali pa choncho, Hana ali pa banja la choncho, koma akumana ndi mavuto, alibe mwana. Ndi tikati tione pa 1 Samuel chapter 1 verse 6, tikati muone Penina uja poyankhula ndi Hana amayankhula monyogodola kapena monyoza. Pa verse 6 akunena kuti ndipo wonyodolayo anampura kwa kokolo kuti amuwawitse mtima, popeza Yehova anamtseka mimba. Ndipo kuti Penina uja akamamona Hana amamuyankhula monyogodola, momunyoza, kumunena kakutani, amapanga izinzi chingoti timanodziwawa. Ndipo nalimanga kuti achoke ameneyi basa, achoke ameneyi. Koma kuti asakhale mwana kanjani, Mulungu anatseka. Ndizichalimanena zoti mwana ndi mphatso. Amapereka ndi ndani? Amapereka ndi Mulungu. Ndakunena kuti anthu amati akakhala amaona kuti uyu ali ndi mwana, uyu alibe, kena kwa chimayankhula mosakhala bwino, zimene zimuonjezera ululu, zimene mwa Hana makhala kudandaula nthawi ndi nthawi, kuti ineyo bwanji ine. Koma pa verse yake ya 10, pa verse 10 akunena kuti 1 Samuel chapter 1 verse yake ya 10. Ndipo mkaziyo anali ndi mtima wawawa, napemphera kwa Yehova nalira misozi. Akuti ngakhala makupanda zonsezi, Hana koma amapemphera kwa Yehova. Akuti amalira ndi misozi chifukwa zimene akudutsa. Ndati kuona kuti ndi munthu amene akumana ndi mavuto, ndi munthu amene zinthu siziyenda imene yoyendera, komabe sanaiwale Mulungu. Alipo anthu ambiri amene akakhala kuti akufuna mwana amachita zinthu zina zimene kurudzizipa nawenso mangogwira ukamwa kuti koma anakafika apa motani. Timazimva ena mwina azimayi ena amapanga zoti ndikagona ndi abusa akuti ena amapita kwa asing'anga, ena ukatsatira njira zambiri kuti pana apeze mwana. Koma uyu akutiputsa kuti yani tiyeni tipiteni kwa Mulungu. Tipiteni kwa Mulungu. Mulungu akubuza kuti iwe ngakhala udandaula zoterero, ngakhale ndikumana ndi zoterero, koma sanaiwale Mulungu. Pa verse 11 kuti nalonjeza chowinda nati, Yehova wamakamu, mukaponyera ndithu kusauka kwa mdzakadzi wanu ndi kukumbukira ine ndi kusayiwala mdzakadzi wanu, mukapatsa mdzakadzi wanu mwana wamwamuna, ine ndidzamupereka kwa Yehova masiku onse a moyo wake, ndipo palibe lumo lidzapita pamutu pake. Ndiye zimaja kupitiriza kulonjeza Mulungu, mukandikumbukira ine kundipatsa mwana wamwamuna, mwana ameneyo mukadzandipatsa ndidzatenga kupereka kwa Mulungu. Basi adzakhala akutumikirani inu moyo wake wonse. Adzakhala onena kuti ine ndi wanga, koma ndakhala ndakupatsa soni. Zimene afuna nthawi. Munandipatsa, ndiye ndakubwezerani.
kula kugwireni ntchito ndizimene akulonjeza kuti mukandipatsa ine mwana amene adzakhala kugwira ntchito yanu. Tikaona pa 1 Samuel chapter 1 verse 24 mpaka verse 28 mwana uja alabadwadi anapeza kuti mwana uja wampereka kwa Mulungu sanamsiya, anakwaniritsa zimene iye analonjeza. Tikaona pa 1 Samuel chapter 2 verse 19 ananena kuti ndiponso amache ankasokera mwinjiro waung'ono nabwera nawo kwa iye chaka ndi chaka pakudza pamodzi ndi mwamuna wace kudzapereka nsembe pa chaka. Ndakunena kuti mwana uja ampereka kwa Mulungu koma mayi ake aja Hana akuti sanaiwale mwana wawo kuti kakhala kwira ntchito ya Mulungu akuti chaka ndi chaka amapititsa katundu. Mwana wanga nditsokere chovala, mwana wanga ndibakire chakudya, mwana wanga ndibakire. Analibe mzimayi kuti amaona abe kufunikira kwa ntchito kothandiza ntchito ya Mulungu. Mwana wanga ndizimpatsa bechi, mwana wanga ndiziterebe, mwana wanga ndizimpatsa bemole. Ndikuti tikuona ndithu kuti Hana ndi chitsanzo cha mzimayi amene azimayi alero mwenero kuphunzirapo. Ndazina kuti tiphunzirapo somoraniso. Mukati muona atipitsa zinthu zambiri Hana amene aliphunzitsa kunena kuti amapereka madandaulo ake kwa Mulungu, sanataye mtima kapena kutaya nthawi kuloza zala anthu, koma anatenga mapemphero ake ndi kusiya kwa Mulungu. Ananoti njira yokha imene ndingakonzere mavuto anga ndi imeneyi basi. Zimandikumbutsa pa 1 Peter chapter 2 pa verse yake ya 23. 1 Peter chapter 2 verse 23 pali mawu otere: amene pochitidwa chipongwe sanabwezere chipongwe, pakumva zowawa sanaopsa, koma anapereka mlandu kwa iye oweruza olungama. Hana ngakhale amamva zowawa sanabweze, koma iye chimene anachita anapereka mlandu kwa oweruza olungama amene ali Mulungu. Ndakutiphunzitsa azimayi kunena kuti pamene takumana ndi zovula kuti timatenga zovula zathu kusiya kwa Mulungu, sitimataya nthawi yathu kuloza zala anthu. Komanso chachiwiri chimene Hana akuliphunzitsa anasunga lonjezo lake. Mukandipatseni mwana ndidzakupatsani. Chimene anachita chimenecho. Pala azimayi ambiri amene kapena anthu ambiri amene amapempha zinthu kwa Mulungu koma akapatsa amapanga zosemphana zimene anapempha zinthu. Amangofuna kupempha basi akapatsa akupezeka. Koma azimayi akulero chachitatu chimene aliphunzitsa azimayi amene ndi chake: sanasiye kuthandiza ntchito ya Mulungu pa mwana wake. Mwana wake aperekedwa kwa Mulungu, mwana wake akhala kwina, koma mwana wake akutani akupitirizabe. Akupitirizabe azimayi uja chaka nchaka kuti makamuthandiza mwana wake, makamuthandiza ntchito ya Mulungu. Sanasiyenso kupemphera kuti chaka chaka amapita akapereka mtulo wawo ndi mwamuna wake chaka nchaka amapitirizabe akapemphera. Akutiphunzitsa kunena kuti ifeyo pokhala anthu kapena inuyo pokhala azimayi muyenera kukumbukira zimene munaziyamba, muyenera kukumbukira kuti muyenera kupitiriza zimene mwaziyamba. Sanataye mtima, anapitirizabe. Ndiyeni timuone Hana akutiphunzitsa ndi phunziro lofunika, phunziro labwino, phunziro lokuti azimayi alero ayeneranso kuti aliphunzire. Zingathandizirenso manga mabanja awo abwino, chifukwa iyeyi ngakhale akumana ndi mavuto koma amapempherabe kwa Mulungu, samataya Mulungu, amapempherabe kwa Mulungu. Mzimayi wachitatu amene tingamuphunzire ndi Mariya. Mariya si dzina la chilendo. Ameneyi tiona buku la Luka chapter 2 verse 4 mpaka 5 amakhala mu mzinda wa Nazareni. Ameneyi anali mayi ake a Yesu. Amuna awo Yosefe. Ndipo tikaona pa buku la Luka chapter 1 verse 34, Bible imafotokoza anali osadziwa mwamuna. Anali sanagone kuti mwamuna wanali zoti moyendekeza. Mwamuna wake Yosefe amaganiza kuti bwanji ndimusiya ameneyi, bwanji zitere, amona sizinaende bwino. Zali zona zimene amatenda Yosefe kumana kuti ausatanda Yosefe. Izi ndi chifukwa cha mphamvu ya Mzimu Woyera. Ndi Yosefe pala anamutengabe Mariya uja ndi kukhala naye pabanja ngati mwamuna wake. Ndiyeno tikupeza kunena kuti iyeyi pokhala mzimayi wachoncho akutiphunzitsanso ifenso maphunziro ofunikira kwambiri ngati azimayi.
kuliko ndi ifeyo anthu masiku ano azimayi amasiku ano angaphunzire chani akaona pa Mariya. Choyamba chimene Mariya akuli kuuza ndi chonena kuti chani analolopa Mulungu. Analolopa Mulungu bwanji sanadzidetse kugona ndi mwamuna. Nthawi zina pali mabanja ena zinthu zina zimavuta chifukwa cha mmene zayendera kumbuyo, koma Yosefe sanataye mtima. Mariya anadzisunga kudikirira kuti adzakwatiwe ndi mwamuna wina. Ndipo akutiphunzitsa azimayi masiku anonso kuti kodi inu atsikana pamene mukufuna mudzakwatire pa banja kodi mudzisunga motani, mukuopa Mulungu motani. Chifukwa zimene muchita apa zidzakhudza banja lanu kutsogoloko. Mabanja ena akuvuta lero chifukwa cha mmene atsikana ambiri amayendetsera zinthu zawo. Koma Mariya akuphunzitsa kuti ayi ndizotheka ukhala ukhulupirika ndi udzakwatira bwinobwino. Chinthu chachiwiri chimene sakutiphunzitsa ndi chani? Anali pambali pa mwana wake mpaka banja. Tikamona nkhani ya Yesu timapeza kuti ngakhale Yesu anakumana zonse zija utani kuzunzidwa utani, koma Mariya sanamusiye. Anali pambali pamenepo osamuraya. Zinachita mwana wanga izi ndizoyenera ndithu, ngakhale musakura sagwirizana nazo, sanamusiye mpaka na kulowa manda. Ndeti kuona ndithu kuti m'Baibulo muli zitsanzo za azimayi abwinonso amenepo. Azimayi amene akutipatsa ife maphunziro, azimayi amene azimayiso amasiku anatsika namasiku adaphunzira kwa azimayiso amenepo adzamanga mabanja awo abwino. Koma chimene chichitika ndi cha ambiri za Baibulo akuzita yawoko, ambiri akuziona ngati zinthu zosafunikira, akuona kuti ifeyo basi ifeyo tikuzomapanga zimene tikufuna. Tikaona buku la Luka chapter 11 pa verse yake ya 27-28. Pa verse 27-28 ananena kuti pa buku la Luka chapter 11, ndipo kunali pakunena iziye mkazi wina mwa nkhamu la anthu anakweza mawu nati kwa iye, yodala mimba imene inakubalani ndi mawere amene munayamwa. 28. Koma iye anati, inde, koma odala iwo akumva mawu a Mulungu nawasunga. Akuti Yesu ndiye zinakuphunzitsa zimayi iyaya koma ndi odala. Odala ndi zimayi amene analera mwana iwe, komanso ndodala mawere amene unatani iweyo. Yesu anati ndakumva ndizoona ndithu. Kukhala ndi mwana ndikumulera bwino umakhala mayi odala. Umadala pa zinthu zambiri. Umadala ifo umakhala osangalala kumona mwana wako achita bwino. Umakhala odala chifukwa chake ndi chani? Mwana wako amakupatsa mtendere. Pali nazo zimayi ena pali anthu ambiri amene akufa ndi mabibi chifukwa cha anawo. Koma zimayi atadayimira kugulu iyayayi koma ngodala amene mawere amene munayamwa inu ngodala njani. Yesu anati anzoona zimenezo. Mzimayi yina aliyense amakhala odala ndithu. Koma Yesu anapitiriza kunena kuti mudziwa munthu odala kwambiri. Munthu odala kwambiri namene akumva ndi kusunga mawu anga. Pala azimayi ambiri amene analerana amene ali pa ntchito zabwino kwambiri pa dziko lapansi pano. Ndi chinthu chabwino ndi odala. Koma kuti munthu amene ali odala kwambiri ndi azimayi amene analera mwana ndi kusunga mawu a Mulungu. Chifukwa kusunga mawu a Mulungu kumakhala kuti dalitsa mwana pa dziko lino komanso dziko lino. Ndakunena kuti ndi chinthu chabwino ndikudala mukalera ana abwino. Ndikuti azimayi muli ndi ntchitonso pabanja. Taona mwa Sara, taona mwa Mariya, taonanso mwa Hana. Akutiphunzitsa kuti tiyeni tiphunzire kwa azimayi amenewo. Zitsanzo zabwino, zitsanzo zoti zikozothandiza inu, zikozothandizanso ine pa moyo wathu wauzimu. Izi ndi zimene timafuna tiphunzire kuphunziro lathu limeneli pamene timaona zokhudza zitsanzo za akazi kapena azimayi abwino amene ife masiku ano tingaphunzire. Tiyeni tiphunzirepo. Tiyeni tilereni ana athu kuti adzakhala azimayi abwino, adzakhala atsikana abwino, adzakhale ndi mabanja abwino. Zikatero zatha kuthandiza mpingo, zathandiza dziko, komanso zathandiza iwo eni wake pamalo. Pa tsiku la lero mnali ndine Malonda Vinjero Gondwe. Tikumbire programu imene yatipatsa ndani School Biblical Studies. Mwina tili ndi funso likuzokwezera pa nambala 0822 766 018. Kufikiranso nthawi ina
mulungu akudalitseni nonse. awiri aimamu amuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu amuna ikaziyu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli muna kwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli muna kwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu